Биһиги оҕолорбут Киров куоракка Шунг диэн оскуола үөрэнээччилэрэ эдэр физиктар учебнай-научнай турнирдарыгар кыттан үрдүкү лигаҕа Эрэл хамаанда иккис миэстэҕэ тигистэ. Оттон иккис хамаандабыт бастакы лигаҕа бэһис көрдөрүүлэнэн үһүс степеннээх дипломант буолла. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар бүтүн Россиятааҕы оскуола оҕолорун олимпиадатыгар физика предметин кыайыылаахтар уонна призердары киирдилэр. Күрэхтэһиигэ үрдүкү лигаҕа 9, бастакы лигаҕа 17 хамаанда кытынна. Биирдиилээн олимпиадаҕа 104 тахса оҕо күрэхтэстэ. Турнир үс күн устата барда, бэриллэр сорудахха хоруй биллибэт буолан, оҕолор бэйэлэрин көрүүлэрин быһаардылар, чинчийиилэри оҥордулар. Маны сэргэ Робофест 2015 диэн сэттис бүтүн Россиятааҕы фестивальга республикатааҕы лицей үөрэнээччилэрэ кыралар бөлөхтөрүгэр маҥнайгы миэстэни ыллылар. Аан бастакы күн личная олимпиада буолбута. Ол онно биһиэхэ хаста сдача биэрэллэр. Сорох сдачалара теоретическай, сорох сдачалара экспериментальнай. Вот. Онтон ол кэнниттэн үс физбой буолбута. Онно уже командный оборудование оҥорон иһин бартынча барбыт. Ол иһин үчүгэйдик бэлэмнэммит буолан биһи хатаан онно үчүгэйдик сдачабытын кэпсээн элбэх баалы ыллыбыт дьаһаныбын.